Tamo aswk do khuluna lersa. O saban ang phulgana. Tohode, hwnkhe nongni bwsarok omo hai milka manjak hwnkhe khe, o saban phuldi, o saban phulkhe nongni bwsarok teibo milka manjaknai. Turi ang bo phulgana. Nunung bai khe norok ani bihik bai bwsa borok kwnwino milka manjak. Borok tugu bai a sapano bazar khai chawi milka manjagwi buini nogo hadul khitaru. Hwnkhe norok bo sapano phulbai di. Tei bazar songchawi milka manjak di. Hwnkhe norok o sapan pai phulbai di, o sapan phulwi tam tam wng hwnkhe, ek, nini bihik salo pas bar tukunai, dui, nini bwsa milka manjaknai, tin, niji tuku phuru mwnwinai. Hwnkhe sa, nwi, tham, nini mui songmani a kwkham. Ma thwi! Hai, bahai khe thwi phai khe se. Uya! Omo chama da thwi phai? Ha? Thaichuk? Tam nwng miya horo tok yathak bai de maisa? Tok yathak bai de maisa o. O bagwi nyo ta. Oboni se nwng pun bahan chamaya da? Pun bahan to thokbo. Ehe, thokya. Morasa pun bahan thokya hwnkhe ang nono tangwi chali hinwi saba. Hwnkhe pun bahan thogo hai da? Pun bahan chakha daily daily phunga jiri jiri ma khapro mano nwng. Boro ma khapro na ne? Leptino. Omono tok yathak se ekare pun bahan chadi. Hwnkhe tabuk o thwi phaimani bahai khe hamnai? Ta wana di. Iko Colgate bai bua hudi. O Colgate tongo som bai nim. Nwng o Colgate bai bua hukha khe nini bua norom wngkhe ekdum moila wngwi thangmai nai. Nwng o Colgate no chana muchung khe chai bo mano. Omono nwng o Colgate no tini simi use khaidi. Ako ang thangkha. Colgate Active Salt Nim. Colgate omo bai bua hukhe nini bua manamwi thanai. Ikko nahade ang miya volleyball thwngwi yasi dukhu manmani. Tamo phuru naro nini yasi. Bol se tisana rwngya, bo se bisi volleyball thwngdi phu. Nwng da ang, ani yasi hamya wngwi sita. Wngya khe nwng ang bai chapa rwui wahan talka phati rijak khumu ta.